bersama Bapa di surga. Iya. Makanya kasih pada kami, ya, Bapak tinggalkan di sini. Kami akan berjuang, Pak, untuk mewujudkan apa yang menjadi Bapak cita-citakan. Egi bisa berhasil, Tata pun bisa jadi hamba Tuhan seperti yang Bapak inginkan. Mudah-mudahan Tuhan mendengar doa kita, Pak. Selama ini kita berdoa berjuang, Pak. Udah, anakku, udah, anakku, udah, udah, udah. Ya, ya, udah, udah, udah. Udah. Udah, anakku, udah, udah. Baik-baik kami semua, Pak. Gitu, anakku. Ngomong, Pak. Jangan diam aja. Baik-baik kami semua, Pak. Bapak pergi, kami udah selesai sama adek, gitu, anakku. Ngomong. Ngomong, jangan ditahan di hati. Pak, gitu, Pak, Pak, tahan, tahan. Besok nggak ada lagi dia. Sedangkan karena terbelas dendam. Udah, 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 kamu lagi tenang, sudah. Tenang aja, udah, udah, udah. Jangan lagi kamu nangis, udah, udah. Biar tenang Bapak di sana, udah. Jangan lagi kamu nangis. Kalau nangis kamu terus, gimana Bapak mau tenang? Selamat jalan, Pak. Nah, udah, nak, jangan, jangan kamu nangis lagi. Udah, nak. Udah, udah, ngomong aja kamu, jangan kamu nangis lagi. Sudah, ya? Serahkan nurikenca, langsung aja ke Egi. Santai aja, Gi, ya. Kuat, Gi, Kak, ingat. Jadi nggak apa-apa. Udah menjadi yang terbaik. Saya percaya kok. Kamu udah di surga sama Papa. Mau mantap semua, Papa. Di dunia ini, Papa udah baik. Sekarang, Yuna, Egi, Abang, kita mau bangga. Kami di sini, Jadi, Bapak jadi anak baik terus, Bapak. Sayang Papa, sayang Mama, sayang Papa, sayang Ibu, Ibu udah semuanya ini sayang. Selamat jalan, Bang. Iya. Aku mesti ngeleng aku ngasup ke Bang Trik itu. Bang yang selamat jalan, Bang. Benar itu, Bang. Udah merana tewang ya. Si begitu putih. Kata-kata itu begitu, Bang. Bang. Selamat jalan, Bang. Sini, sini, terakhir kali. Tetapkan di sini. Sini, Ndro. Kan tutup jalan. Kan sering akan bas-bas. Tapi ada yang mau protes di Bapak. Iya, iya, Mas. Kami hanya masih mengatakan satu. Kami kuat, karena kami masih kerajaan Dibata. Setiap ibadat pergi kita, la pernah lah aku ngoge pustaka di musuh. Aku ngoge pustaka setiap enggo serono corona kita ibadah ini. Kami besar ngoge pustaka. Ibagiken dulu kata-kata pustaka man kami pagi-pagi wari. Enda pagi, Tante pagi nggantiken kam bagiken ayat pustaka man kami tiap wari kerina, Bang. seh, enggo kam pagi seh ku rumah Bapa i surga. Tatap kami surga nari, Bang, ras totoken kami, gelah kami pe banci setia sepanjang umur hidup kami bagi kami ka. Itu, itu. Ya, kam laku, kam laku. Iya, iya. Pegang tangannya juga nggak apa-apa, Bu. Nggak tahu aku mau ngomong apa lagi. Ya, sekarang Beatrice deh. Kari mana tuh perlu? Terus mana? Ue, kari. Kari, kari, kari. Bapakna, kakakna, Elias ketemu Bre. Oh, ini kan bapakna. Pinter banget ya orang. Tua kalak Karo, ndai basa ada kebelas. Berkat ko, ola percian, ola marah-marah. Dalani dalan gelah. Kita ini meh. Turang kami yang seperti sehat, bere-bere kami, bas tanta sehat, bere-bere kami dia sehat. Kena jaga hina. Enda me pedah terakhir tua kalak Karo. Bujur. Karena itu belum Iqbal. Tuhan yang di tengah. Datangi Iqbal, Iqbal, Iqbal kami di tengah. Sehat, Mama, Tante. Sehat buat anak kami berdua. Tante, apa yang ada di dalam hati itu, nakku, kamu nyatakan nanti. Biar nanti Bapak dari surga bisa bersukacita menatap Tante. Egi juga, membantu Pak Endro. Karena ini pun guru tengah-tengah jam Pak Endro. Maka lagi banci kamu mulih ku jenda. Teleponi dua anakta. Kalau ula kakna melumang. Tadingken bapa tante. Terpadu ipar kami. Ratna ras Lina. Pagem. Sitalani wari-wari ke. Sehat-sehat kita tadingken bapa tante. Banci dahiken dahinta, banci dahiken pelayanenta, gegehna kita, i bas kita melayani, i bas Tuhan. Lalu bage, la ceda kal ateta, amin pe enggo lawes bapak tanta, tapi sieteh tujunna bapak tanta menuju surga di rumah Bapa. Jaga kesehatan ya, Kak. Sebab kamu udah jadi bapak, akan jadi nande. Ada dua lagi permen kami yang butuh dukunganmu ya, Kak. Tante juga jadi pengganti bapak ya, Kak. Harus semangat. Apa yang diharapkan Tante dalam hati harus terlaksana ya, Nak. Buat kebanggaan kami semua didik-didik. Ya, Bu. Ya, Nak, Bu. Egi jaga mama, Nak. Kami paling dekat sama mama. Orang tua, mulih aku pagi ku Medan tu. Terima kasih, Bu. Ini pagi Bapa turang itu, ya, Bapa. Jadi mudah pengaruh tu lalu. Tadi sana nari nanti tu. Tujuan kami kerina tadi kan bersehat-sehat, sehat rumah Bapa. Kenapa pagi mengambil luka ronda ya, Bapa? Ambil aja. Kami sehat, kami, Eki, Tante, Bibi, Mama, semua sehat-sehat. Selamat jalan, selamat jalan. Salam sama bapakku. Sama bapakku yang Ngomong aja biar jelas, direkam gitu. Di bawah kan ada tukang apa, di bawah ada jalan kecil. Anu, Sudah. Sudah, Pak? Ya, boleh. Mati, ya. Bapa, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu. I bas jam erpagi-pagi enda, kami kerina keluarga i bas rumah enda, keluarga Bangun ras sangkep geluhna. I ja Bapa, i bas suari enda ate kami nadingken rumah enda, engkapen teruhken kami jenazah pertua kami Emeritus Serasi Bangun. Enda si e Bapa, i bas kami ate kami berkat rumah enda nari. Tentu mindo kami man bandu Tuhan i bas ketenangen ukur kami kerina sada persada, khususna keluarga. I ja Tuhan, jenazah enda i bas suari enda ibaba kami ku gereja, i bas gereja nari kari iliturgiken terus ku pemakamen. Kerina enda Bapa, kuasandulah erdalan i tengah-tengah keluarga enda kerinana. I bas peberkat kami Tuhan, i bas rumah enda nari, Kam tetap si nemani kami. Bekenndu salang dalan man kami, Tuhan, menuju tujun kami ku rumahndu si badia, i bas gereja kami GBKP Runggun Bekasi. I bas perdalinen enda Bapa, tek kami, Kam lalap nemani kami, gelahna la lit kai pe alang abatna Tuhan. Enda kal sura-sura kami, tentu i bas pelepasen ni rumah enda nari Tuhan, karena keluarga rumah enda pe kerina sangkep nggeluh bage pe kami si pulung i jenda Tuhan. Tentu enggo bekenndu man kami kerina keriahen ukur, gelah banci lepasken kami jenazah enda ku runggun gereja, gelahna gereja kari ngadaken liturgi ras pe serahken kami enda Tuhan. Kam lalap si nemani tentuna. Enda me pemindon kami, ntah uga gia perdalan i bas kami Tuhan. Enda mindo maap kami man bandu i bas kesalahen si lit. Tentu ate kami luruskenndulah pertoton kami man bandu, gelah i bas pertoton si lit i bas isi pusuh kami sada persada, khususna keluarga i bas rumah enda Tuhan, dat kedamen ras pe ketenangen ia. Enda kal harapen kami. Bapa, kecik nari ate kami berkat rumah enda nari, tetap kuasandu nemani kami, ras pe tetap bekenndu keriahen ukur ras pe kemalem ate man kami. Enda me pemindon kami, sehken kami man bandu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia si nggeluh. Amin. Dage mari kita kerina si mehaga Yesus e, Ia si permakan kita, lanai kita keren. Tuhan usurlah ku bas perpulungenndu. Ukurna petetaplah, Sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, i rumahNdu si badia enda nari Tuhan reh ka kami ngataken bujur man baNdu. Tuhu-tuhu igejap kami pasu-pasuNdu tetap malar man kami. I bas erpagi-pagi enda Tuhan enggo ka kami pulung i rumahNdu si badia enda. I ja Tuhan, wari Sabtu si nderbih enggo idiloNdu ngadap man baNdu, Pertua Emeritus kami Insinyur Serasi Bangun. Tuhu-tuhu Tuhan morah ate kami, i bas kerina si enda Tuhan, tapi tetap kami erpengendes man baNdu saja. Kam si masu-masu Tuhan, kerina proses acara liturgi penguburen pertua kami enda Bapa, kerina kami si ertugas Kam si masu-masusa, gelah kerina kari banci erdalan alu kai pe la lit abatna. Terlebih-lebih Tuhan itotoken kami pendeta kami, si nehken kataNdu i bas wari si enda, gelahna arah kataNdu enda pe Tuhan, banci nambahi pengapul man kerina keluarga si itadingken pertua kami enda. Bagem Tuhan, mindo kami toto kami man baNdu, gelah Kam si masu-masu acara enda, gelah banci erdalan alu mehuli i bas Tuhan kami, Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Gundari sidengkehken ngoge riwayat hidup Insinyur almarhum Pertua Emeritus Insinyur Serasi Bangun, si iogeken oleh Pertua Dani Ginting. Man bandu pertua kami, persilahken. Riwayat singkat hidup almarhum Pertua Emeritus Insinyur Serasi Bangun, Bapa Bastanta. Tubuh 27 Mei 1961. Ingan tubuh i Medan. Idilo Dibata i bas wari Sabtu, tanggal 13 Maret 2021, i Rumah Sakit Kartika Husada Pasar Rebo. Ikuburken i bas wari enda, Senin 15 Maret 2021, i TPU Jatisari. Keluarga, Nora Emeritus Sri Rahayu Budiastuti Beru Surbakti. Anak-anak i tengah jabu, Bastanta Pradana Bangun STH. Egia Ulina Margaret Beru Bangun ST. Alamat, Jalan Arwana 6, Pondok Gede Permai, Blok B5, nomor 6, Kecamatan Jatiasih, Kota Bekasi, Sektor Pasar Rebo. Riwayat pelayanan, periode sada, tahun 1999 seh 2004, itangkuhken i bas Runggun GBKP Bekasi, Klasis Jakarta. Periode kedua, 2004-2019, i GBKP Runggun Bekasi, Klasis Jakarta Bandung. Periode ketelu, 2009 seh 2014, GBKP Runggun Bekasi, Klasis Jakarta Bandung. Periode empat, 2014 seh 2019, GBKP Runggun Bekasi, Klasis Jakarta Bandung, masa kerja atau masa pelayanan pertuanta enda 20 tahun secara terus-menerus. Jabaten i bas Runggun sebagai wakil bendahara Runggun periode 1999 seh 2004. Selaku bendahara Runggun 2004 seh 2009. Seksi Perawatan Inventaris 2009 seh 2014. Seksi Wisata Rohani 2014 seh 2019. Tanda Emeritus. Pengedesen tanda emeritus man Pertua Emeritus Serasi Bangun i bas Moderamen nari ternomor 3850, Moderamen GBKP garing emeritus garing 2019, tanggal 01 November 2019. Gundari nehken kata pengapul i bas BPMR GBKP Bekasi, si wakili Pertua Bapa Sarah Sembiring. Perpulungen si kelengi Tuhan, man kam keluarga si berduka, aku i jenda ngerana mewakili Runggun GBKP Bekasi, rikut pe kerina jemaat i bas GBKP Bekasi enda. Jadi, selaku si mewakili Runggun, aku ngataken turut berempati man kam kerina keluarga, terlebih-lebih man kam turangku Nora Nande Bastanta, man permen kami Bastanta bage pe Gina. Ras bagi kami diaken duana kam, Nande Moren bage pe Nande Betris. Jadi dua wari si lewat si bagi berita maka Pertua Emeritus enda enggo idilo Dibata, sieteh proses perjalananna dalam pemulihan kesehatanna, idah kami kam kerina keluarga enggo berusaha dengan baik. Uga ngarak-ngarak Pertua Emeritus enda ia bas menghadapi penakitna. Terakhir kita Pertua Diaken erdalan-dalan ku bale pe, iusahakenna ikut walau pe dengan segala keterbatasanna. Selama pelayanan i GBKP Bekasi, terutama ia selaku bendahara tahun 2004-2009. Kebetulan aku ka je sebagai ketua Mamre. Adi masalah pertanggungjawaban keuangan ia sangat teliti. Selaku serayan, ituduhkenna maka pemakaian keuangan GBKP harus sesuai peruntukan, dan uang yang kita kumpulkan itu adalah uang dari jemaat, nina. Uang yang kita kumpulkan sebagian juga terdiri daripada persembahan daripada janda-janda miskin. Oleh karena itu, saya sangat setuju dengan bendahara ini sebagai komitmennya selaku bendahara dan punya integritas. Bagaimana harus memakai uang yang digalang dari perpulungen. Enda me sekilas pintas tentang pelayanan Pertua Emeritus enda. Kebetulan kami punya historikal latar belakang yang sama, jadi umur pe hampir sama, walau pe ia leben emeritus. Jadi cerita-cerita tigan reket sekitarna terus ku Kuta Galoh, enda sangat nyambung dengan aku, ya, maka melala kami rusur bertukar pikir ras pertuanta enda. Jadi sekali nari, acara bas wari si sendah enggo iaturken alu mehuli oleh bidang diakonia, rikutken seksi karitatif. Ntah i ja gia akapndu kurang payona i bas pengaturen enda, kami selaku runggun mewakili mindo maaf. Mudah-mudahan i bas acara wari enda seh kari ku penguburen, mindo penampat kita ku Dibata gelah kerina kari erdalan alu mehuli. Seharusna min kita nterem pulung i bas wari si sendah, adi lit kita 70 lebih serayan ras emeritus. Tapi erkiteken situasi COVID-19, keterbatasan fisik bage pe umur terbatas yang bisa mengikuti acara enda. Walau pe piga-piga kunini jenda lit kang si enggo emeritus pe reh. Tapi erkiteken situasi enda, kam pe harus maklum, uga kita perehta selaku serayan i bas memberikan penghormatan terakhir man pertua emeritus enda. Jadi kam pe harap maklum. Jadi sekali nari kami alu baba runggun rikutken perpulungen kerina. Mudah-mudahen kam i bas penadingen impal kami pertua emeritus enda, man kam turangku, permen kami bage pe agi kami diaken duana, Dibata si mereken pengapus tuhu-tuhu i bas kelawesen pertua emeritus enda, kiranya kam semakin erat berhubungan komunikasi satu sama lain. Kasih Tuhan yang terpancar dalam keluarga si itadingken pertua emeritus enda. Si barenda kata pengapul si banci isehken kami mewakili runggun, Tuhan si masu-masu. Bujur. Gundari nehken kata pengapul mewakili pelayan khusus se-GBKP, iwakili Pendeta Andreas J. Tarigan, S.Th., M.Div. Perpulungen kekelengen Tuhan Jesus Kristus, si paksa enda tengah ermorah ate, bage pe secara khusus kam Nora, si nikelengi kami ras si nikelengi Tuhan, rikut ras anak-anak bas tanta Bangun bage pe Egia, beru Bangun ras kerina keluarga. Diaken kami, i bas paksa enda pe tengah ermorah ate, i bas kesirangen ras sekalak serayan Tuhan, e me pertua emeritus, Bapa bas tanta Bangun ntah pe serasi Bangun. I jenda kami tedis mewakili pelayan khusus se-GBKP, janah ate kami i bas suasana ermorah ate ntah pe ceda ate paksa enda, ate kami nehken kata pergegeh, penguaten, penghiburen man banta kerina, khususna man bandu keluarga si nitadingken kemahen Tuhan. Iogeken kami Pustaka Si Badia bagi si tersurat i bas 2 Timotius 3 ayat 7 nina, "Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir, dan aku telah memelihara iman." Perkataan ini disampaikan seorang abdi Allah yang besar, Paulus mengatakan, "Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah memelihara iman." Semua ini dapat dilakukan oleh Rasul Paulus. Ada dua hal yang saya mau sampaikan. Yang pertama, karena Paulus hidupnya fokus pada Kristus. Dan ini nyata sebagaimana yang ia katakan dalam Filipi 1 ayat 21, "Karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan." Yang kedua, karena ia telah bertekun menjalani hidup dan mengabdikan dirinya sepenuhnya kepada Tuhan sampai akhir hidupnya. Dengan kata lain, Paulus bisa memenangkan sebuah pertandingan, dan meraih hadiah karena dia tidak pernah keluar dari jalur yang sudah ditentukan Sang Pemberi hidup dan Sang Pemberi tugas kepadanya, yakni Yesus Kristus. Bapak Ibu, jemaat yang dikasihi Tuhan, keluarga yang dikuatkan oleh Yesus Kristus, kalau kita flashback, secara pribadi saya sempat mengalami hubungan emosional dengan almarhum Pertua Emeritus. Dan ketika saya mendapatkan informasi dari teman-teman hamba-hamba Tuhan dari GBKP Runggun Bekasi. Demikianlah halnya dengan Pertua Emeritus Bapa Bastanta Bangun. Dalam masa kehidupannya, ia tetap berjuang dan setia dalam pelayanannya. Sebagaimana Paulus, sekalipun banyak tantangan, banyak rintangan, entah itu sakit yang pernah ia alami, tapi satu hal yang luar biasa yang mampu ia perlihatkan, bukan sakit penyakit yang menghambat pelayanan dia. Tapi dia mampu mengatasi sakit penyakit yang ia derita dan mengedepankan pelayanannya sebagai bukti kesetiaannya kepada Tuhan. Dan sekarang ini, tepatnya hari Sabtu, 2 hari yang lalu, ia telah meninggalkan kita. Jikalau Paulus mampu mengatakan, "Saat ini aku telah sampai pada akhir pertandingan, dan semua itu boleh aku lakukan oleh karena aku memelihara imanku." Demikian kesaksian saya melalui firman ini juga. Dan ini sekaligus menjadi penguatan bagi kamu, Nora, anak-anak, dan keluarga besar. Memang Pertua Emeritus tidak berkata demikian, tetapi lewat iman, lewat kesaksian firman Tuhan ini, dia juga berkata demikian. Aku telah sampai pada garis finish. Oleh karena aku telah menjaga, memelihara imanku, aku telah menerima mahkota dari Tuhan, yakni kehidupan yang kekal. Dan saya mengaminkan, tentu kita semua mengaminkan, dan inilah yang hendak digapai oleh semua orang percaya, yakni kehidupan kekal bersama dengan Kristus. Dan kehidupan kekal ini, sebagaimana Paulus mengamini, telah ia gapai. Yakinlah kita, almarhum Pertua Emeritus Bapa Bastanta Bangun juga telah menerima kehidupan kekal yang telah disediakan oleh Sang Pemberi tugas, Sang Pemberi hidup baginya. Dage enda banci sipeseh kami, yang bisa kami sampaikan man banta kerina, bage pe man bandu keluarga. Kami erpalasken kata enda, Tuhan si masu-masusa, biarlah ini jadi penguatan, jadi penghiburan man kam i bas penading Pertua Emeritusta. Tuhan memberkati. Haleluya. Amin. Gundari nehken kata pengapul si mewakili BPMK, bage pe si mewakili Moderamen oleh Pendeta Abadi Edinta Sebayang, M.Th. Pertama-tama, kerina kita i bas situasi genduari enda tetap ngataken bujur man Tuhan Yesus, sebab iberekenNa denga gegeh kengasupen i bas kita ndalani situasi si lit man banta i bas paksa genduari enda. Jadi i jenda kami tedis i bas gelar mewakili Badan Pekerja Majelis Klasis se-GBKP ras khususna Badan Pekerja Majelis Klasis Bekasi Denpasar, bage pe mewakili Moderamen GBKP, ngataken man bandu kerina keluarga besar Bangun mergana, terkhusus man bandu kekelengen kami, Nora Emeritus, Nande Bastanta Bangun Beru Surbakti, begitu juga kepada anak-anak, baik Bastanta maupun Egia. Jadi, kerina GBKP i bas gelar Badan Pekerja Majelis Klasis bage pe Moderamen ngataken ikut ermorah ate i bas mulihna ku rumah Bapa kekelengenta Pertua Emeritus Insinyur Bapa Bastanta Bangun. Jadi, adi ndai kami ngoge kerna daftar riwayat hidup bage pe pelayanan Pertua Emeritusta Bapa Bastanta Bangun, idah kami maka ia sada sosok si cukup mencidahken uga kualitas i bas ia enggo nggit ipake Tuhan. Engkai maka bage ning kami? Maka pertama periodena 1999 seh 2004, i je posisina wakil bendahara runggun. 2004 seh 2009 bendahara, bage pe i je ka ndai posisina, e mekap perawatan inventaris, ras sekaligus terakhir ope lenga ia ngaloken emeritusna, e mekap seksi wisata rohani. Adi idah uga ketutusenna, tentu enda nggambarken semangat i bas ia enggo ngakuken ras ngaloken dahin e, tidak hanya sekedar mengiyakan, tetapi menjalankan. Tapi perlu kita ingat bahwa Pertua Emeritus ini mampu menjalankan tugas panggilan dan pelayanannya itu tidak terlepas dari pendampingan Beru Karo. Erkiteken kam nge Nora, erkiteken semangatndu, pendampingenndu, totondu, ras ikut ka motivasi memberikan dukungan kepada emeritus kita, sehingga dia bisa melaksanakan semua tugas panggilannya dengan baik dan bisa diselesaikannya menurut yang sudah apa yang bisa dia lakukan di dalam karya kepribadian hidupnya yang begitu luar biasa. E maka i bas si enda kami muat teks di dalam bahasa Indonesia, 1 Korintus pasal 15 ayat 57 sampai 58. Demikian firman Tuhan. Tetapi syukur kepada Allah yang telah memberikan kepada kita kemenangan oleh Yesus Kristus, Tuhan kita. Dalam ayat 57 ini mau mengatakan, kita bersyukur. Syukur kita mungkin saat ini, apalagi kami lihat bahwa Pertua Emeritus ini tidak hanya sekedar dia yang pelayan, tapi dia meneteskan karya pelayanan itu kepada anak. Di mana anak yang paling tua, Bastanta, kami tahu dia adalah juga seorang sarjana teologia. Dan sekarang ini juga dia meneruskan, lebih mendalami ilmunya, mau mengambil dan sedang dalam proses pengambilan S2 atau Magister Teologia. Tentu, Bastanta, jejak pelayanan Bapak harus terus kam sampaikan dan terus kam lakukan. Dan ingat, sesedih-sedihnya kita anak ditinggalkan oleh orang tua kita, pasti yang paling sedih adalah mama kita atau ibu kita. Karena dia begitu lama selama ini, baik itu tersenyum, sedih, tertawa, marah, diam, selalu bersama-sama dengan almarhum bapak kita. Tentu itu, kam juga kami tahu, Bastanta dan Egia adalah guru sekolah minggu. Tentu ini adalah bukti Anda sudah melakukan. Dan apa yang kita lihat dalam ayat 58, "Karena itu, saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia." Jadi pertua emeritus kita ini, selama ini pelayanannya, dan kita semua yang melayani di dalam kebun anggur Tuhan, tidak pernah sia-sia. Apapun yang kita lakukan, sekecil apapun, kalau itu tujuan kita mempermuliakan nama Tuhan, itu akan diperhitungkan Tuhan. Dan upah kepada setiap orang yang tetap setia, di dalam dikatakan kitab Wahyu pasal 2 ayat 10, jelas dikatakan di situ, "Tetaplah setia sampai akhir hidupmu." Akan diberikan mahkota kehidupan, hadiah tanda kemenanganmu. Jadi pertua emeritus enda enggo alokenna hadiah i bas Dibata nari, adi hadiah i bas presiden pe megah kal siakap, enda hadiah i bas Dibata nari. Tapi mungkin kita si genduari merasakan kehilangan, tentu kehilangan itu tetap kita ingat bahwa kita mengingat bagaimana pelayanan pertua emeritus yang begitu luar biasa. Semangat, Nora. Begitu juga Bastanta dan Egia dan semua keluarga besar Bangun ras sangkep nggeluhna. Tentu arapenta, mari kerina kita ula goyah. Pertuanta enda la goyah, seh ia ndungi kerina tugas panggilen pelayanenna ras upahna e mekap, la hanya i bas surga, anak-anak pe diberkati Tuhan di dalam kehidupannya. Sehat terus kam, Nora, semangat terus, sebab iteh kami, adi beru Karo ningen e tetap megegeh, engkai maka bage nandeku beru Karo, bulan 12 ndai pe bapa idilo Dibata, idah kami megegeh denga sasa genduari. Aku pe gelar ningen ia, Nora i rumah beru Karo, kuidah adi beru Karo enda ka megegeh kerina. Kuat kerina, tangguh kerina. Tentu kalau dia itu dibekali hidup di dalam takut akan firman Tuhan dan tetap diberkati oleh firman Tuhan. Endam kata i bas kami nari, bujur man bandu kerina runggun GBKP Bekasi si enggo ngelakoken kerina kegiatan enda, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Perpulungen si kelengi Tuhan, pindo kami alu mehamat gelah radu ras kita tedis. Sipuji ka Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden nomor 398, ayat pertama. Pertua Emeritus Serasi Bangun enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, Anakna Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Sabap Anak Biri-biri si i tengah-tengah kursi kinirajan e jadi permakanna, janah Anak Biri-biri e maba ia ku ulu lau kegeluhen, janah Dibata me si ngapusi iluhna mambur. Ketangkasen 7 ayat 17. Rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 85. I surga kesenangen e. Perpulungen, kundul kam kerina, sibegiken sada persembahan lagu i bas keluarga Pertua Emeritusta nari. Terpuji nama Tuhan, melalui persembahan yang dipersembahkan oleh keluarga, kita aminkan bahwa Yesus yang akan menopang kehidupan keluarga sehingga tetap bertahan dalam semua keadaan. Ketuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan genduari nari. Pekesahken me ia i bas latihna nari, sabap perbahanen-perbahanenna ngarak-ngaraksa. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min kuga si tuhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Yesus enggo mate, janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus ibaba Dibata pagi ku Jesus, gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si ituriken kami man bandu e me: Kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken, labo pagi si lebei kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin, ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagin si pemena ipegeluh mulihi. Kenca bage, maka kita si nggeluh denga paksa si e, ipepulungna ras kalak ndai i datas embun, guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage, tetap kita ras Tuhan. E maka siapul-apulenlah kam alu kata enda. Sidengkehken persembahan lagu i bas kerina serayan i bas GBKP enda.